ቤተሰቦች ዛሬ የሶስተኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 5 ሌክቸር 5 ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። ሐሳብ አስተያየት፣ ጥያቄ ካላችሁ ፕሊዝ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጻፉ። እንግዲህ ሌክቸር 5 ላይ ስለ አክሽን ፖቴንሻል በደንብ አድርገን አይተናል። ስለ ነርቭ ኢምፓልስ እና ትራንስሚሽን ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬ በዚህ ሌክቸር ላይ ወይንም ሌክቸር 5 ላይ የምናየው ኮንዳክሽን ኦፍ ፖቴንሻልስ እንዴት ነው ኮንዳክት የሚደረገው ፖቴንሻሉ የሚለውን ከሌክቸር 4 ጋር የተያያዘ ፖርሽን ነው ሳምሃው ማለት ነው። ስለዚህ ከሱ መነሻ አድርገን እንዴት ኮንዳክት ማድረግ ይቻላል ወይም አክሽን ፖቴንሻል እንዴት ይተላለፋል ነው። ነርቭ ኢምፓልስ እንዴት ይተላለፋል በነርቭ ሴል ላይ ወይንም በአክሰን ላይ እንዴት ኮንዳክት ይደረጋል ወይም ይተላለፋል ነው። እንግዲህ ይሄንን ለማየት ባለፈው ያየነው ምን ነበር? የሜምብሬን ፖቴንሻል፣ የፖላራይዜሽን፣ የዲፖላራይዜሽን፣ የሪፖላራይዜሽን፣ የሃይፐርፖላራይዜሽን ስቴፖችን እና ሪፍራክተሪ ስቴፖችን አይተናል። ስለዚህ ዛሬም ደግመን የምናየው አንድ ነርቭ ኢምፓልስ ፍሎ የሚያደርገው እንግዲህ እነዚህን ስቴፖችን ሲያልፍ ነው። አንደኛ ሬስቲንግ ስቴት አለ። እንግዲህ አንድ ሜምብሬን ሬስቲንግ ስቴት ኢንተርናል ኔጋቲቭ ኤክስተርናል ፖዚቲቭ የሆነው ማለት ነው። ዲፖላራይዜሽን አለ፣ ተጋላቢጦሽ ማለት ነው። ኢንተርናል ፖዚቲቭ ኤክስተርናል ኔጋቲቭ የሚሆነው ነው። ዴን ጀነሬሽን ኦፍ አክሽን ፖቴንሻል አለ እስከ ፖዚቲቭ 40 ሚሊ ቮልት ድረስ የሚሄድ ጀነሬሽን ኦፍ አክሽን ፖቴንሻል ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ዴን 40 ሚሊ ቮልት ከደረሰ በኋላ ምን ይሆናል ማለት ነው? ሶዲየም ቻናል ክሎዝ ስለሚሆን ወይም ኢንአክቲቭ ስለሚሆን ሪፖላራይዜሽን ይጀምራል፣ ወደ ኋላ መመለስ ማለት ነው። ሪፖላራይዜሽን የሚጀምረው ፖታሺየም ቻናል ተከፍቶ ፖታሺየም ከኢንሳይድ the cell to the outside flow ሲያደርግ ነው። ዴን ሪፖላራይዜሽኑ ተመልሶ መጥቶ ሬስቲንግ ስቴት ላይ ይደርሳል። ከሬስቲንግ ስቴት አልፎ ሲሄድ ደግሞ ምን ይባላል? ወታች ከወረደ ወደ ኔጋቲቭ 90 ዲግሪ ወደ ኔጋቲቭ 90 ሚሊ ቮልት ወይም 80 ሚሊ ቮልት ከወረደ it is called hyperpolarization ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። the other thing is refractory period የሚባለው absolute refractory period እና relative refractory period የሚባል ማለት ነው። that starts from the action potential የሚጀምር ስቴፕ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ስቴፕ ነው እንግዲህ አንድ ሲግናል ትራቭል ለማድረግ የሚሄድባቸው ወይንም የሚያልፍባቸው ስቴፖች ናቸው እነዚህ። ስለዚህ ይሄ እንግዲህ the way how nerve impulses flow and the steps that are required for nerve impulses to flow. synapse የሚባለው ባለፈው እንግዲህ አይተናል። synapse is a specialized junction ነው ወይንም which is between two neurons ነው። ከሁለት ኒውሮኖች ወይ በሁለት ኒውሮኖች መካከል ያለው ጋፕ ወይንም ጃንክሽን ሲናፕስ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። በኒውሮንና ኒውሮን መካከል ሊሆን ይችላል፣ በኒውሮንና ማስልስ መካከል ሊሆን ይችላል ብለናል ባለፈው ስናወራ አይደል ሌክቸር 4 ላይ። ምክንያቱም ሞተር ኒውሮን ከመጨረሻ ላይ የተርሚናል አክሰን ኦፍ ሞተር ኒውሮን እንደሚያደርገው ማስል አካባቢ ስለሆነ ማስልና ግላንድ አካባቢ ስለሆነ በሱ ኬዝ ከሆነ በኒውሮን እና በማስል መካከል ሊሆን ይችላል ጋፑ። ግን በአብዛኛው የምናወራው ኒውሮን ቢትዊን ኒውሮን ነው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር የሚታየው ሲናፕስ ነው። እንግዲህ ሲናፕስ ማለት ይሄ ጋፕ ነው። እዚህ ጋር የሚታየው ይሄ ጋፕ ይሄኛው አንድ ኒውሮን ነው፣ ይሄኛው ሌላ ኒውሮን ነው። ይሄ አክሽን ፖቴንሻል ነው እንግዲህ እንደዚህ ወደዚህ ባክዋርድ ነው ፍሎ የሚያደርገው። ከደንድራይት በደንድራይት ይገባል፣ ዴን ሴል በዲ ይደርሳል፣ ዴን አክሴን ይገባል። በአክሴን ደግሞ ወዴት ይመጣል? ወደ አክሴን ተርሚናል ይደርሳል። ይሄኛው ፓርት አክሴን ተርሚናል ይባላል። አክሴን ተርሚናል ከደረሰ በኋላ ወዴት ይመጣል? ወደ ሌላኛው ኒውሮን ደንድራይት ይገባል። ይሄ ሌላኛው ኒውሮን ደንድራይት ነው። ወደዚህ ደንድራይት ይገባል፣ ዴን ሴል በዲ ይገባል፣ ዴን አክሴን ይመጣል። በአክሴን አድርጎ አሁንም አክሴን ተርሚናል ይደርሳል። ከዚህ በኋላ አሁንም ሌላ ኒውሮን ካለ ወደ ሌላ ኒውሮን ይገባል፣ ከሌላ ወደ ማስልና ግላንድ የሚገባበት ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው ኒውሮን ከሲናፕስ በፊት ያለው ኒውሮን ምን ተብሎ ይጠራል? ፕሪሲናፕቲክ ተብሎ ይጠራል። ፕሪሲናፕቲክ ተብሎ ይጠራል። ከሲናፕስ በኋላ ያለው ምን ተብሎ ይጠራል? ፖስት ሲናፕቲክ ይባላል። ስለዚህ ፕሪሲናፕቲክ ማለት ሴንዲንግ ሴል ነው። ፖስት ሲናፕቲክ ማለት ደግሞ ሪሲቪንግ ሴል ነው። ሲግናልን የሚቀበል ከሆነ it is called ፖስት ሲናፕቲክ ይባላል። ከሲናፕቲክ በኋላ ስላለ ነው ፖስት ሲናፕቲክ የተባለው by the way። ይሄኛው ደግሞ ከሲናፕቲክ በፊት ስላለ ፕሪሲናፕቲክ ይባላል። ይሄኛው ፖስት ሲናፕቲክ ይባላል ማለት ነው።
ስለዚህ በእነሱ መካከል ያለው ጋፕ ወይንም ጃንክሽን that's what you call it is called synapse ተብሎ የሚጠራው ያ ጋፕ ነው ማለት ነው። so well እንግዲህ ምንድነው whenever one neuron ends another neuron begins. There is a gap between the two neurons. That is what you call synapse. So neuron synapses usually involves a connection between the axon of one neuron, neuron, axon terminal እና የሌላኛው ኒውሮን ደግሞ ምንድነው dendrites. Okay, የሌላኛው ኒውሮን dendrites. Okay, እንደዚህ ምስላው dendrite ነው ማለት ነው። የሌላኛው ኒውሮን dendrites ይሄ axon terminal node አለው እዚህ ጋር node አለው። Okay, so that this is axon terminal, this is dendrites of another neuron. Okay, these are dendrites of another neuron. ስለዚህ የሌላኛው ኒውሮን dendrite እና የአንደኛው ኒውሮን axon terminal የሚቀራረቡበት ፖይንት ወይ መካከላቸው የቀረው gap, that's what you call synapse ይባላል ማለት ነው። So the axon of the presynaptic እንግዲህ ይሄ presynaptic ነው ብያችኋለሁ። ይሄ presynaptic ይባላል። So the axon of presynaptic neuron in this slight swelling እዚህ ጋር እንደምታዩት እንግዲህ swelling አለው እንደዚህ slight swelling ይኖረዋል። axon terminalu የpresynaptic neuron ማለት ነው። slight swelling ይኖረዋል። So the axon terminal which hold this swelling and they hold the synaptic vesicles that contain neurotransmitters. ስለዚህ ይሄ swelling part ምን አለው ማለት ነው? There is synaptic what? vesicles አለው synaptic vesicles ያ synaptic vesicle በውስጡ ደግሞ ምን ይዟል ማለት ነው? neurotransmitter chemical messengers ይዟል ማለት ነው። Okay, neurotransmitter chemical messengers. So the axon terminal of the presynaptic neuron which conducts an action potential toward the synapse in this toward to this the synapse which is in this slight swelling እዚህ ጋር ደርሶ vesicles ጋር ደርሶ ነው the synaptic knob ነው የሚባለው። እንግዲህ ይሄ ኖቡ ነው። ኖቡ ውስጥ ምን አለ? vesicle then vesicle ውስጥ ምን አለ? neurotransmitter አለ ማለት ነው። the synaptic knob contains synaptic vesicle. the synaptic vesicle contains what? neurotransmitters አይታችኋል እዚህ ጋር። ስለዚህ ክሊርሊ ለማሳየት እዚህ ጋር ይሄ synaptic knob ቢሆን እዚህኛው synaptic knob so ይሄ synaptic knob ነው እንበል። እንግዲህ እነዚህ synaptic knob ውስጥ ምን አለ ማለት ነው? vesicles አሉ። Okay, vesicles አሉ። ስለዚህ vesicles አሉ። this is axon terminal እና እነዚህ vesicles ውስጥ ምን አለ ማለት ነው? there is neurotransmitters, that is chemical messengers, neurotransmitters አሉ ማለት ነው። So that has been synthesized and packed by the presynaptic neuron. እንግዲህ ይሄ still የምናወራው ስለ presynaptic neuron ነው። So the synaptic knob comes close to but does not touch the postsynaptic neuron. አይታችኋል? ይሄ እንግዲህ postsynaptic neuron ነው። ይሄኛው በወዲህ ያለው ደግሞ presynaptic neuron ነው። presynaptic neuron ኖቡ the presynaptic knob neuron ምን ይሆናል? ኖቡ ይጠጋል እንጂ ምን አይሆንም? ሁለቱ ይጠጋጋሉ እንጂ there is no physical touch ምንም አይነት physically touch አያደርጉም። እዚህ ጋር እንደምታዩት እንግዲህ ጋፕ አለ አይደለ? ይሄ ጋፕ ማለት ነው። so ምንም አይነት ታች የለም። ሁለቱ ኒውሮኖች አይገናኙም፣ ግን ጋፕ በአክላቸው ላይ አለ፣ ተጠጋግተዋል ማለት ነው። ይሄኛው ፖስት ነው የሚባለው። ፖስት ሲናፕቲክ ነው። ፖስት ሲናፕቲክ ይባላል። this one is presynaptic neuron ነው ማለት ነው። whose action potential are propagated away from the synapse. So the space between the presynaptic and the postsynaptic is called synaptic cleft ይባላል። Okay, the space between postsynaptic and the presynaptic እቺኛው ውስጥ ላይ ያለችው መካከለኛው ትንሿ ቦታ ናት። እቺ እንግዲህ postsynaptic አለ presynaptic አለ። የነሱ መካከለኛው የደንድራይት እና የአክሰን ሳይሆን የpresynaptic እና የpostsynaptic የሲናፕቲኩ ጋፕ ራሱ okay mind you ይሄ የሲናፕቲክ ጋፕ ነው። that is what you call synaptic cleft የሚባለው ማለት ነው። ግን ያኛው ሲናፕስ የሚባለው ደግሞ የአክሰን እና የደንድራይት ወይም የሁለቱ ኒውሮኖች ጋፕ ነው ማለት ነው። ልዩነቱ ገብቷችኋል? ስለዚህ synaptic cleft ከተባላችሁ it is between the two synapses presynaptic plus postsynaptic
በእነሱ በሁለቱ መካከል የሚገኘው ጋፕ that's what you call synaptic cliff ተብሎ ይጠራል። whereas the gap between the two neurons is called synapse ይባላል ማለት ነው። so this is very important and how the nerve impulse flow indicated within this mechanism ስለዚህ በዚህ mechanism nerve impulse እንዴት ነው flow የሚያደርገው ነገር የሚያሳይ ነው ማለት ነው። so well እንግዲህ እዚህ ጋር ሲመጣ so the process by which the impulse in the presynaptic neuron signals the postsynaptic cell is called that is synaptic transmission አይታችኋል እንግዲህ presynaptic neuron ላይ ያለው ሲግናል ወይም presynaptic postsynaptic neuron signal ካደረገው okay signal ካደረገው that's what you call which is synaptic transmission ይባላል ማለት ነው okay synaptic transmission is the signaling of presynaptic neuron or postsynaptic neuron by presynaptic neuron ስለዚህ that signaling is what you call synaptic transmission ተብሎ ይጠራል as a result of synaptic transmission the presynaptic neuron stimulates አሁንም presynaptic neuron ምን ያደርጋል stimulate ያደርጋል ማንን postsynapticን ይሄኛው postsynaptic neuron ነው so presynaptic neuron stimulates or inhibits postsynaptic neuron አያችሁ ስለዚህ presynaptic neuron postsynaptic neuronin ምን ያደርጋል either stimulate ያደርጋል or inhibit ያደርጋል ማለት ነው so that the synaptic transmission is one way process and carried out by neurotransmitter ስለዚህ synaptic process ምንድነው one way process ነው it is transmitted by neurotransmitter ስለዚህ ከዚህኛው ኒውሮን ወደዚህኛው ኒውሮን ነው የሚያልፈው ማለት ነው an impulse travels along the axons of the presynaptic neuron to the axon terminal then most axons have several rounded synaptic knobs እስካሁን ያወራን ያለና ኖብ አላቸው most axons axon terminal ላይ ምን አላቸው ኖብ አላቸው እንደዚህ ማለት ነው ኖብ አላቸው so that at their terminals which dendrites do not have dendrite ላይ ግን ምን ማለት ምን የለውም ኖብ የለውም ዝም ብሎ እንደዚህ ነው dendrite ኖብ የለውም ይሄኛው ግን ምን አለው ኖብ አለው መጨረሻ ላይ axon terminal ላይ ኖብ አለው ማለት ነው ግን dendritoች ኖብ የላቸውም so these knobs have arrays of what membrane sacs that is እስካሁንም እያየን ያለ ነው synaptic vesicle አለው ማለት ነው synaptic vesicle አለው ማን ኖቡ ማለት ነው that contains neurotransmitter molecules ስለዚህ ይሄ ኖብ እንግዲህ ምን አለው ይሄ ኖብ synaptic vesicle አለው በsynaptic vesicle ውስጥ ምን አለ neurotransmitter molecule አለው ማለት ነው so when an impulse reaches the synaptic knob እንግዲህ impulse በዚህ flow እያደረገ የመጣው impulse nerve impulse ወይም signal መጥቶ synaptic knob እዚህ ጋር ሲደርስ synaptic knob ላይ ሲደርስ ምን ያደርጋል ማለት ነው when it reaches to the synaptic knob voltage sensitive calcium channels open ያደርጋል ልክ እዚህ ጋር መጥቶ ኖቡ ላይ ሲደርስ calcium channel open ያደርጋል ማለት ነው voltage sensitive የሆነ calcium channel ሁሉ አይደለም voltage sensitive የሆነ calcium channel open ሲያደርግ calcium ምን ይሆናል ከexternal environment of the cell it enters into or it flow or influxes into the cell so inside the cell and then it initiates a series of events that fuses the synaptic vesicles with the cell membrane where they release their neurotransmitters by exocytosis ስለዚህ neurotransmitterቸው ምን ያደርጋሉ exocytosis አማካኝነት ሪሊዝ ያደርጋሉ ማለት ነው ገብቷችኋል እዚህ ጋር እንግዲህ nerve impulse ነው ይሄኛው ሲግናል ነው መጥቶ ምን ያደርጋሉ የአንደኛው የፕሪሲናፕቲክ ኒውሮን ሲግናል መጥቶ የት ይደርሳል ኖብ ላይ ይደርሳል ኖብ ላይ ሲደርስ ምን ይሆናል ማለት ነው ኖብ ላይ ሲደርስ at the knob ላይ ሲደርስ ምን ያደርጋል the voltage sensitive calcium channel open ይሆናል ይከፈታል calcium channel ሲከፈት calcium ወደ ውስጥ diffuse ያደርጋል ስለዚህ calcium ወደ ውስጥ diffuse በሚያደርግበት ሰዓት ላይ so የካልሲየም ኮንሰንትሬሽን ውስጥ ላይ ምን ይሆናል ይጨምራል ሲጨምር ይሄ calcium concentration መጨመሩ ምን ያደርጋል ማለት ነው it initiates a series of events that fuses the synaptic vesicles with the cell membrane አይታችኋል ስለዚህ ኢኒሺየት ያደርግና እዚህ ኖብ ውስጥ ያለውን ቬሲክሊን ሳይናፕቲክ ቬሲክሊን ምን ያደርጋል that is ኒውሮትራንስሚተር የያዘውን ሳይናፕቲክ ቬሲክሊን ኢኒሺየት ያደርገውና ይህ ሳይናፕቲክ ቬሲክል ምን ይሆናል ከፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ሜምብሬን ጋር ፊውዝ እንዲያደርግ ያደርጋል ስለዚህ ይህ ቬሲክል ፊውዝ በሚያደርግበት ሰዓት ላይ በውስጡ ላይ ምን አለው ቬሲክሉ ኒውሮትራንስሚተር አለው
ስለዚህ ኢሚዲየትሊ ኒውሮትራንስሚተሩ ምን ያደርጋል ማለት ነው ሪሊዝ ያደርጋል በማን ላይ በፖስት ሲናፕቲክ ላይ ሪሊዝ ያደርጋል ስለዚህ ከዚህኛው ወደዚህኛው በቀላሉ ምን ይሆናል ይተላለፋል ምን ነርቭ ሲግናል ይተላለፋል ማለት ነው ስለዚህ ሪሊዝ ማድረጉ ፕሮሰስ ምንድነው it is by exocytosis mechanism ኤክሶሳይቶሲስ እንግዲህ ወደ ውጭ ማስወጣት ነው አይደል ኢንዶሳይቶሲስ አለ ኤክሶሳይቶሲስ ስለዚህ በኤክሶሳይቶሲስ ሜካኒዝም ምን ያደርጋል ሪሊዝ ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ ማን ነው ሪሊዝ የሚያደርገው ሳይናፕቲክ ቬሲክል ማለት ነው ምንድነው ሪሊዝ የሚያደርገው ኒውሮትራንስሚተር ነው ወዴት ነው ሪሊዝ የሚያደርገው ወደ ፖስት ሳይናፕቲክ ኒውሮን ሜምብሬን ሪሊዝ ያደርጋል በዚህ መልኩ በቀላሉ ሲግናል ከአንደኛው ኒውሮን ወደ ሌላኛው ኒውሮን ይተላለፋል ዌል so እንግዲህ neurotransmitter ማለት ምን ማለት ነው neurotransmitters are the body's chemical messenger it is the body's chemical messenger ነው chemical messenger ነው ወይም message ነው ማለት ነው የbody chemical message ነው they are the molecule used by the nervous system to transmit message between neurons okay so that the nervous system uses neurotransmitters for what purpose in order to transmit messages between neurons በኒውሮኖች መካከል ሜሴጅን ለማስተላለፍ ነርቭ ሲስተም የሚጠቀመው ኒውሮትራንስሚተር ኬሚካል ነው ወይንም ሞለኪውል ነው ማለት ነው from neurotransmitters the major one or the most abundant one is what acetylcholine ይባላል the acetylcholine is an abundant neurotransmitter in human body በሰውነታችን ውስጥ እንግዲህ በጣም ከፍተኛው ኒውሮትራንስሚተር የሚባለው ወይም ነርቭ ሲግናልን የሚያስተላልፈው ኬሚካል ሞለኪውል ማነሱ acetylcholine ይባላል it is found in both the central as well as the peripheral nervous system በሁለቱም ነርቭ ሲስተም ውስጥ ይገኛል በሴንትራልም በፔሪፌራልም ይገኛል ፔሪፌራልም በሴንትራልም ይገኛል ማለት ነው so the other thing is an excitatory transmitter አለ that is excitatory transmit promotes the generation of action potential in receiving neuron ማለት ማለት ነው post synaptic neuron በፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ላይ አክሽን ጀነሬሽንን ፋሲሊቴት የሚያደርገው ማለት ነው that is excitatory transmitter no excitatory transmitter so on the other hand whereas an inhibitory transmitter prevents it እንግዲህ በፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ላይ አክሽን ፖቴንሻል ጀነሬሽንን ፕሪቨንት የሚያደርግ ወይም ኢንሂቢት የሚያደርገው ማለት ነው inhibitory transmitter okay inhibitory transmitter so these are also types of neurotransmitters ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ኢንሂቢት የሚያደርግና ፕሮሞት የሚያደርግ that is excitatory ከሆነ ፕሮሞት የሚያደርግ ነው inhibitory ከሆነ inhibit ያደርጋል action potential generationን ያቆማል ማለት ነው so whether a neurotransmitter is excitatory or inhibitory depends on the receptors okay receptor it binds to ስለዚህ it depends on the receptor it binds to በየትኛውም ሪሴፕተር ላይ ሳይሆን ሪሴፕተር አይነቱ ይወስናል ማለት ነው ኤክሳይታቶሪ እንዲሆንና ኢንሂቢቶሪ እንዲሆን ወይም ኢንሂቢቶሪም ኤክሳይታቶሪም ፋንክሽኑን ፐርፎርም እንዲያደርግ ምንድነው ባይንድ ያደረገው ወይም አታች ያደረገው ሴል ይወስናል ሪሴፕተር ሴል አይነቱ ይወስናል ማለት ነው so that is very important or crucial issue now so well እንግዲህ ዲያግራም ላይ ወይም ፊገር ላይ ስናይ ነገሮች ክሊር ይሆንልናል ነገሮች ክሊር በቀላሉ መረዳት እንችላለን ማለት ነው ለምሳሌ እዚህ ጋር የሚያሳየን ምንድነው እዚህ ጋር የምናየው ይሄ አክሽን ፖቴንሻል ነው አይደል አክሽን ፖቴንሻል እንግዲህ ባለፈው አይተናል አይደል አክሽን ፖቴንሻል means nerve impulse ማለት ነው nerve impulse ስለዚህ nerve impulse ነው ወይንም አክሽን ፖቴንሻል ነው ይሄ እንደምታዩት በሁለቱም በኩል መጥቶ የደረሰ ማለት ነው ወደ ኖብ ደርሷል ወይም terminal branch of axon ጋር ደርሷል ማለት ነው ይሄ እንግዲህ terminal branch of axon ነው የሚባለው action potential reaches axon terminals and depolarize membrane አሁን membrane ምን ያደርጋል depolarize ያደርጋል that means ቻርጁን ይገለብጠዋል internal negative የነበረው external negative ያደርግና internal positive ያደርገዋል ማለት ነው depolarization እሱ ነው depolarize ያደርገዋል ስለዚህ ይሄ እንግዲህ ቬሲክል ነው ይሄኛው እነዚህ ቬሲክሎች ናቸው እዚህ ጋር የምታዩቸው ቬሲክሎች ናቸው ቅድም ያልናቸው ኖብ ይሄ ነው በኖብ ውስጥ ቬሲክሎች አሉ በቬሲክል ውስጥ ምን አለ there is ምን አለ ማለት ነው በቬሲክል ውስጥ ኒውሮትራንስሚተሮች አሉ ማለት ነው so when action potential reaches axon terminal and depolarizes membrane voltage gated calcium channels open and calcium flows in አሁን አይታችኋል calcium channel እዚህ ጋር open ሲያደርግ calcium ወደ ውስጥ እየገባ ነው ማለት ነው so that calcium flow in because voltage gated channels are opened ስለዚህ voltage gate channels open ሲያደርጉ calcium channel open ሲያደርግ calcium ምን ይሆናል ማለት ነው
ካልሽየም ከኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት እዚህ ጋር ያሉ ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንቶች ናቸው እነዚህ እንግዲህ ፕሪሳይናፕቲክ እና ፖስት ሳይናፕቲክ ምንድነው ክሊፍት ነው ሳይናፕቲክ ክሊፍት ይባላል ከሳይናፕቲክ ክሊፍት ወይም ከዚህ ስፔስ ላይ ካልሽየም ተሰብስቦ ወዴት ይገባል ማለት ነው ወደዚህ ይገባል ኦኬ ወደዚህ ይገባል ካልሽየም ወደዚህ ይገባል so calcium በሚገባበት ሰዓት 3 ላይ እዚህ ጋር calcium 2 plus influx triggers synaptic vesicles to release neurotransmitters አይታችኋል ሶሪ ስለዚህ ካልሽየም ከኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት ልክ አክሽን ፖቴንሻል ሲደርስ ካልሽየም ወደ ውስጥ ካልሽየም ቻናል ይከፈትና ወይም ቮልቴጅ ጌትድ ቻናል ይከፈትና ካልሽየም ወደ ውስጥ ይገባል ካልሽየም ወደ ውስጥ በሚገባበት ሰዓት ላይ እዚህ ጋር ያለው ይሄ ቬዚክል ወይም ኖብ ምን ይሆናል ሪሊዝ ያደርገዋል ምን ውስጡ ላይ የያዘው ኒውሮትራንስሚተር እነዚህ ኒውሮትራንስሚተር ናቸው ኦኬ እነዚህ ኒውሮትራንስሚተር ናቸው አይታችኋል ኒውሮትራንስሚተሩን ምን ያደርጋል ቬዚክሉ ሪሊዝ ያደርጋል ማለት ነው so the neurotransmitters bind to the receptors on target cell in this case causing positive ions to flow in ስለዚህ ኒውሮትራንስሚተሮች ምን ያደርጋሉ ማለት ነው እዚህ ጋር የመጡ ታርጌት ሴሉን ዲፖላራይዜሽን more likely to fire action potential እንግዲህ ምን ይሆናሉ እየመጡ እዚህ ጋር ኒውሮትራንስሚተሮቹ እዚህ ጋር እየመጡ ምን ይሆናሉ በፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ላይ አታች ያደርጋሉ ይሄው ኒውሮትራንስሚተሮቹ እየመጡ እዚህ ጋር ፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ላይ ይገባሉ ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛው ፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ነው ስለዚህ ኒውሮትራንስሚተሮቹ ከዚህኛው ኒውሮን ፕሪሲናፕቲክ ኒውሮን ነው ወደ ፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ይገባሉ ማለት ነው so this is how nerve impulses flow or travel from one neuron to the another or from one neuron to other neuron ስለዚህ ከአንድ ኒውሮን ነርቭ ሲግናል ወይም ነርቭ ኢምፓልስ እንዴት ወደ ሌላኛው ኒውሮን ይገባል ያሳያል አሁንም እንግዲህ ዲያግራም ላይ ስናይ so that እዚህ ጋር እንግዲህ እንደምታዩት እዚህ ጋር axon of presynaptic neuron አለ ይሄኛው axon of presynaptic neuron ነው axon of postsynaptic neuron ነው እዚህ ጋርም axon of presynaptic neuron here axon of presynaptic neuron and so that the direction of impulse conduction so this is cell body ነው እንግዲህ ይሄ cell body ነው so this one is axon now so that by this axon the nerve impulses flow in this direction so it reaches to what it reaches to the terminal ማለት ይሄኛው end ማለት ነው axon terminal ይደርሳል ማለት ነው so this is synaptic cleft የሚባለው ይሄኛው ነው ይሄኛው space that is what you call synaptic cleft ይባላል so here you have dendrites ስለዚህ cell body አለ ከcell body axon አለ here is synapse አይታችኋል synapse is the gap between one neuron and another neuron የአንደኛው ኒውሮን እና የሌላኛው ኒውሮን መካከለኛው gap that is this gap is what you call synapse ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ኦኬ synapse ይባላል so synapse cleft ግን synaptic cleft ከዚህኛው ይለያል it is not between neurons but it is between synapse itself okay between synapse itself well እንግዲህ እዚህ ጋር more detailed የሆነ elaboration አለ so nerve impulse ያው በዚህ መልኩ flow ያደርጋ ይመጣል ማለት ነው ወደ ኖብ ይመጣል ማለት ነው so ወደ ኖብ በሚመጣበት ጊዜ this is a presynaptic terminal ነው synaptic cleft የሚባለው እቺኛዋ ናት እንግዲህ እቺ synaptic cleft ይባላለች በሁለቱ ሲናፕስ መካከል ያለው gap that's what we call synaptic cleft ነው የሚባለው ማለት ነው so that here is calcium channel open and the calcium enters into the cell okay synaptic vesicles here are the synaptic vesicles and so that when calcium enters into the cell the synaptic vesicles release neurotransmitters አይታችኋል neurotransmitters so that here neurotransmitters are released and these released neurotransmitters are bind to the postsynaptic neuron okay postsynaptic neuron and so that the ion channels with receptor site these are the ion channels with receptor sites so the first thing is a nerve impulse arrives to the what nobis or terminal branches of axon
then this causes calcium ion channel to open, resulting in influx of calcium ions in the terminal. And so that this causes synaptic vesicles to fuse with terminal membrane, releasing neurotransmitter into the gap between neurons. That's known as the synaptic cleft. Okay, with the synaptic cleft neuron release ያደርጋል. So that the neurotransmitters bind to the receptors. Now the neurotransmitter binds to the receptors on ion channels. These are ion channels. በእነዚህ ላይ ነው እንግዲህ bind የሚያደርጉት ion channels of the postsynaptic membrane that is causing them to open. ስለዚህ ልክ እዚህ ላይ ኒውሮትራንስሚተሩ ሲጣበቅ ቻናሉ እንዲከፈት ያደርጋሉ then ወደ post neurotransmitter ይገባሉ ማለት ነው. Ions flow into the post neurotransmitter which generates an action potential when threshold level is reached. Now እዚህኛው ኒውሮን ላይ እንግዲህ action potentialን ጀነሬት ያደርጋሉ መቼ threshold level ሲደርስ ማለት ነው. ከዚህኛው ከፕሪ ሲናፕቲክ ወደ ፖስት ሲናፕቲክ ገብተው ይህንን ፕሮሰስ እንግዲህ ራን ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው. ዞሮ ዞሮ የሚያሳየው ምንድነው ሁሉም እንዴት ነርቭ ኢምፓልስ ወይም አክሽን ፖቴንሻል ከአንደኛው ኒውሮን ወደ ሌላኛው ኒውሮን ትራንስፈር ያደርጋል ነው። መልካም እንግዲህ ተጨማሪ ገለጻ ነው አሁንም እዚህ ጋር የምጨምርላችሁ ሶሪ። ስለዚህ አሁንም አክሽን ፖቴንሻል ነው ይሄኛው እዚህ ጋር የምታዩት it reaches to the terminal branches of axon. Then in the terminal branches of axon እዚህ ጋር የምታዩዋቸው እነዚህ ነገሮች ምንድናቸው? They are called vesicles ወይም synaptic vesicles ተብለው የሚጠሩት እነዚህ ናቸው። እዚህ ጋር የምታዩዋቸው these all are synaptic vesicles ተብለው ይጠራሉ። እንግዲህ ሲናፕቲክ ቬዚክሎች በውስጣቸው ምን አለ ብለናል? በውስጣቸው ኒውሮትራንስሚተሮችን የተሸከሙ ናቸው። ስለዚህ ልክ አክሽን ፖቴንሻል መጥቶ እዚህኛው ተርሚናል ብራንች ኦፍ አክሰን ላይ ወይም ወደ ኖቡ ሲደርስ ይሄ ኖብ ነው እንግዲህ እዚህኛው ኖብ ላይ ሲደርስ ቮልቴጅ ጌትድ ካልሲየም ቻናል ምን ይሆናል ማለት ነው? ኦፔን ያደርጋል። እዚህ ጋር የምታዩት ይሄኛው ካልሲየም ቻናል ነው። እዚህ ጋርም ካልሲየም ቻናል here there are calcium channels. ስለዚህ ካልሲየም ቻናሎች ምን ይሆናሉ? ኦፔን ይሆናሉ፣ ይከፈታሉ። ካልሲየም ቻናሎች ሲከፈቱ ካልሲየም ወደ ውስጥ ይገባል። ኦኬ ካልሲየም ወደ ውስጥ ይገባል። ካልሲየም አየን ወደ ውስጥ ሲገባ ኦኬ ሶ ካልሲየም አየን ወደ ውስጥ ይገባል ወደ ሴል ውስጥ ማለት ነው። ወደ ሴል ውስጥ በሚገባበት ሰዓት ምን ይሆናል ማለት ነው? the vesicles እንግዲህ ቬዚክሎቹ ምን ይሆናሉ? ቬዚክሎቹ ኒውሮትራንስሚተሮችን ሪሊዝ ያደርጋሉ። ልክ ካልሲየም ወደ ውስጥ ሲገባ እንግዲህ እነዚህ ኒውሮትራንስሚተሮች ናቸው። እዚህ ጋር የምታዩቸው ዶቶች ኒውሮትራንስሚተሮች ናቸው። ይሄው እዚህ ጋር ቬዚክሉ ሪሊዝ ያደርጋቸው ቬዚክሉ ይሄው እዚህ ጋር ሪሊዝ ያደርጋቸው ነው። እነዚህ ኒውሮትራንስሚተሮችን ሪሊዝ ያደርጋል ማለት ነው። So that the calcium ion enters axon terminals or inside the cell neurotransmitters that means so the neurotransmitter is released and diffused into the cleft. መጀመሪያ እዚህ ስፔስ ላይ ነው ኒውሮትራንስሚተር ሪሊዝ የሚያደርገው። መጀመሪያ እዚህኛው ስፔስ ላይ ሪሊዝ ያደርጋል። then ከዚህኛው ስፔስ እዚህ ጋር የምታዩት ፖስት ሲናፕቲክ ነው። ይሄኛው ፖስት ሲናፕቲክ ነው። እንግዲህ ይሄኛው ያወራን ያለ ነው ፕሪ ሲናፕቲክ ነው የሚባለው። ስለዚህ ፖስት ሲናፕቲክ ሴል ላይ ምን ይሆናል ማለት ነው? then the neurotransmitter binds to the post synaptic receptor ላይ ባይንድ ያደርጋሉ። እዚህ ጋር እየመጡ ባይንድ ያደርጋሉ። ኦኬ እዚህኛው ላይ ባይንድ ያደርጋሉ ፖስት ሲናፕቲክ ላይ እነዚህ ኒውሮትራንስሚተሮች እዚህ ጋር እየመጡ ባይንድ ያደርጋሉ። then the neurotransmitter removed from synaptic cleft አሁን ከዚህ መካከል ኒውሮትራንስሚተር ሙሉ በሙሉ ወደዚህኛው ላይ ይገባል ማለት ነው። ሙሉ በሙሉ ወደ ፖስት ሲናፕቲክ ኒውሮን ላይ ይገባል። ይሄ ቦታ እንግዲህ ምን ይሆናል? መካከላቸው ንጹህ ይሆናል ማለት ነው። ከዚህ ላይ ኒውሮትራንስሚተር ሙሉ ተጠርገው ወደዚህኛው ይገባል። so to the post synaptic neuron ላይ ይገባል። then post synaptic neuron ላይ ገብቶ ምን ያደርጋል? it generates action potential ምን ከሆነ threshold level መድረስ ከቻለ action potentialን ጀነሬት ያደርጋል። action potentialን ጀነሬት የሚያደርገው እንግዲህ በዲፖላራይዜሽን ሜካኒዝም action potentialን ጀነሬት ያደርጋል። that is followed by repolarization ማለት ነው። then ሲግናል በዚህ መልኩ እንግዲህ ከአንደኛው ኒውሮን ወደ ሌላኛው ኒውሮን ከአንደኛው ኒውሮን ወደ ሌላኛው ኒውሮን እያለ ምን ያደርጋል ማለት ነው? ሲግናል ትራንስሚት ያደርጋል ማለት ነው። okay signal transmit ያደርጋል። so this is the way how the nerve impulse is traveling on the nerve cells or neurons. በኒውሮንስ ወይም በነርቭ ሴልስ ላይ እንዴት እነዚህ ሲግናሎች ወይም ነርቭ ኢምፓልስ እንዴት ይዘዋወራል ነው የሚያሳየው።
so that እንግዲህ ይሄንን ኮንሴፕቹዋሊ በደንብ መረዳት መቻል አለባችሁ ልብ ብላችሁ በደንብ ረጋ ብላችሁ ካነበባችሁ it's not this much difficult so እንግዲህ ለዛሬ ያዝኩትን በዚህ ላይ ያበቃለሁ ሐሳብ አስተያየት ጥያቄ ካላችሁ ፕሊዝ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጠብቃችኋለሁ so ቻናሉን ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ ቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ቸር ይግጠመን